Khulumkha joto Tiprasano, tini ang teisa sokphai phijak NIMHANS Hospital o chini tete chini kwkwi Rasini Jamatia. Bono naiphimani hi, miya aphuru operation success wngkha. So tini khe tei waisa bahai boni improvement wng tongkha wngya, bono tei waisa naiphimani check khaiphimani bagwi tei waisa phaiphijak. Tini hi fresh bo wng phaikha ang. Kaslwi rokbo juta rokbo kisa kwchwng kwchwng wng phaikha. So bono tabok ani bwskango bo tongo boni baba, tak malaio. Tak bono kisa kok swng nailainai. Bo bahai khe ma tongkha boni, ang to belai khusi, ang to belai tongthokjak ha. Ang to belai mwtai rokno bo hambai hi hwnwi ma phai ha. Tabok bono swng nailainai bo bahai khe boni reaction bahai wngkha chwrai hamwi. Jotono swkang khulumkha, hwnkhe puila o ang koyani musugo chini Sir Biswajit Koloino tei Da Dinesh no tei Jampui ni Barota Karjola ni YTF songno ang jotono no kha bai no khulumo. Borok chwngno chubamani bagwi chini Rasini daksa jora aswk kaham wngkha. Hwnkhe tei kaisa tei jotono Tiprasa rok aswk chwngno kha bai khe aswk chubamani bagwi chini Rasini aswk tabok condition no wngliya. Aswk ang bokhorok kwlwi tongmani tabok ordei o heleng laha tabok. Nirokni support bai no aswk no. Kisa le nwng omo bokhorok poja twi tongmani kisa le oma laha ta, thang laha yakai rohor maha. Hwnkhe tabok Dipok hwnkhe omo tak to chwrai to ha laha. Mane hasoya kho aphano improve tong ha. Hwnkhe je tumor tongmani bo thang ha, hwnkhe bokhorok bo chikon thang ha ba. Hwnkhe tak nini bwkha bole bahai khe ma tong, bwswk tongthok de twma bo do, sai khna rwgra di buino. Ani bwkha de. Tabok ani bwkha hwnkhe agini sai kisa tongthok kul ha, aswk rwgwi ma tongma hai wngliya. Tei chwraino bo ang nai ha, hwnkhe agini hai wngliya, tabok khe teksa bokhorok rok bo kosol ha. Hwnkhe agini hai aswk kwbwi mungsa wngliya ta, kaham wng tong ha. Hwnkhe tabok jotono ang koina musugo, chini Tiprasa rok chwngno chubamani bagwi. Hwnkhe chini. Oi, sir, ani thuku hamari si roja hano. Ha? Ani thuku hamari roja hano ya. Ya, eko cha khunu le ro. Ha? Cha khunu le. Phai hana. Hindri yang sak di, yang sak di. So, tini, chini kok omo rok se si bar sok se si ano hamari rolo ha. Ini thik mo nai di. So, mwtai bo joto no chwngno naikolwi no kaham khe chwngno support khai tongo. Tei niyok joto Tiprasa niyokni support hai bai no chini tabok tete kwkwi Rasini Jamatia bo tabok mwnwiwi mwsawi tei khabrwng tongmani ha. Tabok teisa boni amano bo chwng swng nailai phinai kho, bahai boni reaction wngkha, mane bwkhao bahai khe ma tongjakha bono twiwi bo. Tabok chwng hospital bwskango. Tabok chwng chwrai bai malai phai ha ang. Hinkhe tei yang bupha bo to daily thangwi bo to tongo. Malai phaimani pore tabok busila ha. Boni mane doctor bai to cancel khai phano boni kaham khe tak khulogwi nai bokhorok rok. Miya phoro hwnkhe bokhorok rok kwsa rok khulogwi nai ya. Tini khe naila hamba. Tabok boni update hinkhe omo hai, ta oro bwskangni bo agini se to chikon thang aphano iyangni bahan je tongmani bwskang digi phai paijak. Hwnkhe bwskang digi thum phai paijak, hwnkhe ukulok digi bo bahan tongkho. Khaire Dipok, le hi bupha, yang phai Dipok. Hwnkhe bwskang digi hwnkhe ukulok digi tongkho. Hwnkhe bo wngani hwnkhe no time nangnai. Tak log lo tabuk operation khai drop ba wngya. Hwnkhe twlwk twlwk se bo thung pore yang bahan rok thung pore yang thang adjust wng phini haba. Hwnkhe tumor to completely tabuk to tikhlai roi rwbai ha. Hwnkhe tei kaisa boni amano bo swngnaini hwnmani, kok swnglaini hwnmani bo ma koploya. Reason hwnkhe nwng chwrai tong bwle, hwnkhe chwraino nai tongmani. Tei bo hai oro se omo bwsa bai baksa se hai yathek buthewi ma tongo. Kala hai hwnkhe bono buthewi. Bo nokha maya hwnkhe nirokno ang samani bono bo interview mane kok swnglainai hwnmani bo swngmaliya khana ha. Swngmaliya khana, swngmaliya. Si hai si. Tabok operation to pail ha complete ha. Hai phano fully ta financially ni kok sala hwnkhe borok wngya kho, mane thikna wngya kho, reason hinkhe no borok Tabuk ang tini hospital o bo kok salai laha, room ni bagwi. Kaisa jaga o tongo dino omo 75 rupees. Dino 75 rupees khe room wngnai ja. Oro salaimani vacant kwrwi, kaisa room khali kwrwi, hwnkhe oro jaga manliya. Hwnkhe tei kaisa room naiphi laha, mane room ya oro hospital ni no, Dharamsala hai. Hwnkhe oro room naiphimani no oro jagani o khe dino 400 rupees. Hwnkhe bono form nawi, form fill khaiwi, doctor ni signature nathai, hwnkhe bono tabuk doctor kwrwini bagwi doctor ni signature namanliya. Hwnkhe nurse no yakai kaiphai ha, nirok khai rwi rwsidi he bono rawi, hwnkhe Dipok no bono nawi oro jaga submit khai rwsidi to sai rwkha tabuk. Hwnkhe bahai wngnai nai nai phigra bo bo. Tabuk hwnkhe no ang ma thangra nai ha, ang bo ani samung tongmani ba thangra nai ha. Hwnkhe aswkno joto loge rwi tongnai je borok bai baksa aswk jora kwrwngwi tongnai rokno belai belai khe hambai. Tei nwng rang bai chuba maya phano mwtai rokno khumsai borokno tongnai rokno bo ang belai ani kha hamjakmani yokno yaphao. Bye bye.